parte de nuestro... Se ve que tiene buenos gráficos, está bonito, pero sí consume recursos de un celular. Regresamos contigo y nos vemos aquí en la siguiente ocasión. Hasta la próxima. Y le damos seguir y le damos siguiente. Uy, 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 uy. Pues revela muchos detalles de esto. Vamos a ver, ahí tenemos enfrente